Амыр-ла амыр, хүндүлүг аалчыларывыс база аът спортунуң мөөкүчүлери. Республика чергелиг «Ада-өгбелеривистиң чырыткылыг аъдынга тураскаадыг» деп аът чарыжының эрттирикчилери Суг-Аксы чонунуң мурнундан силер бүгүдеге чалбырааштыг изиг байырын чедирерин чөпшээреп көрүңер. Чаңчыл болган кожууннуң сумуларының эрттирип турар аъдының чарыжы Суг-Аксы сумузунуң эрттирер ээлчээп келгени бо. Тыва чон шаг-төөгүден салгалдан салгалче дамчып келген үш оюннуг: аът чарыштырары, ча адары база тыва хүреш. Ынчангаштың дараазында сөстү Суг-Аксы суму баштыңы, Төлээлекчилер хуралының даргазы Якир Күрең-оолович Ондарга сөс бээрин чөпшээреп көрүңер. Хүндүскүнүң эндези-биле, хүндүлүг спортсменнер база чалаткан аалчыларывыс, ырак-чооктан келген чонувус, ынчангаш бо чылдың 22 чылда болза Суг-Аксы сумузунда ээлчеглиг эрттирер аъдывыс чарыжы келген. Ишкин сумузундан утталып, ада-өгбелеривистиң чырыткылыг аъдынга тураскаадыпты шак ынчаар эрттирип келген маргылдаавыс шак ынчаар уламчылап чоруп орар. Чүнү күзээр, силерге спортчу чедиишкиннерни болгаш аас-кежикти, чайынналыг чедиишкиннерни Суг-Аксы сумузунуң мурнундан байыр чедирерин чөпшээреп көрүңер, хүндүлүг чонувус. Дараазында сөстү Сүт-Хөл кожуун баштыңы, Төлээлекчилер хуралының даргазы Андрей Валерьевич Хертек база Сүт-Хөл кожуун чагырга даргазы Алдай-Мерген Алдандаевич Ховалыгга бээрин чөпшээреп көрүңер. Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, ырак-чооктан келген аалчыларывыс! Бөгүн болза, кайгамчыктыг хүнде болза, бистиң ада-өгбелеривистиң тураскаалы деп чаңчыл болган аът чарыжы болза эрттирип турарывыс бо. Ынчап кээрде чүнү күзеп каар дээрге-ле, Суг-Аксы сумузунуң болза ажы-ишчи чонунга бо маргылдааны болза бедик деңнелдиг эрттирип турарынга болза четтиргенивисти илередип каарын чөпшээреп көрүңер, чонум. Ынчангаш келген аалчыларывыска чүнү күзеп каар дээрге-ле, чүгүрүк аъттыг кижи эртип турзун, күштүг оол болза шүглүп турзун, часпас адар аъдыкчыларывыс болза адып-ла турзун деп ынчаар йөрээп каалыңар. Оон чадаг чарышта киржип турар киржикчилеривиске болза чедиишкиннерни болза күзеп каарын болза чөпшээреп көрүңер, чонум. Шуптуңарга чедиишкиннерни болза күзеп тур бис. База хүндүскүнүң мендизи-биле, хүндүлүг эргим тыва чонувус, Сүт-Хөл кожууннуң чурттакчы чону, чаңгыс чер-чурттугларывыс! Бөгүн болза бистиң бо Суг-Аксы кожууннуң төвү, Суг-Аксы сумузунуң база ээлчег аайы-биле келген, эрттирип турар аът чарыжының база улуг маргылдаазын эрттирип турар-дыр бис. Ынчап кээрге ам бо эскердиңер, бистиң кожууннуң баштыңы, кожууннуң чагырыкчызы сумувустуң улуг Суг-Аксының даргазын хүндүлээш, тыва идик-хептиг турар бис, мында ажылчын бөлүк чоруп турар бис, ынчангаштың Якир Хүрең-оолович, ооң артында хөй санныг организациялар бар, бүдүрүлгелер бар, ооң артында хөй чону бар. Ынчап кээрге Суг-Аксы сумузунуң база черле бо маргылдаага киржип, боттарының спонсор ачы-дузазын берип турганын база дыка улуг көрген бис. Ынчангаштың бо хүнде болза бо маргылдааны мындыг деңнелге эрттирери дээрге-ле аалчыларывыска, чонувуска көзүлбес ажылдар база бар аан. Ынчангаш бо маргылдаада шупту бодунуң үлүг-хуузун киирип турар чонувуска болгаш коллегаларывыска, эш-өөрүвүске, спортчуларга база каң дег кадыкшылды, чедиишкиннерни күзевишаан. Бөгүн болза шынап-ла белеткели эки, чүгүрүк мал бажында кирер боор, шыырак аныяк мөгевис шүүр боор, часпас аъдыкчы, мерген аъдыкчы, снайпер оолдарывыс база тиилээр боор, база Чадаг чарышка болза черле сооттунган, белеткенген, маңнаар киживис болза черле эртер боор. Аът спорту, аът чарыжы дээрге-ле эң тываларның болза үш хемчеглериниң бирээзи боор, ынчангаш чараш кылдыр эрттирерин күзээр-дир мен. Шуптуңарга чедиишкиннерни күзедивис. Эй, көрбес бе, ам ынаар ам финишче халчып-ла олур бис, ынаа халышпайн көргер. Ам будай бээр. Ий, ол кара аът келди-ле! Келди! Ий! Черле кежээ-дир аа, чүү деп чүү дээ. Теве-Хаяның аъды, Сат Саянның аъды үш дугаар чеде келген-дир. Бир дугаарында Улуг-Хем аъды. Төлен Аястың аъды эрткен-дир. Ийиги черде Сесерликтиң аъды. Дондуп, Алдын-Херелдиң аъды эрткен-дир. Черле байырдан чедирип каалыңар, чонувус, чаа. Киржикчилерге болза чедиишкиннерни, черле бо байырлалды болза ам эки топтуг чараш четкерин болза күзеп, шуптуңарга болза ам чүл экини күзээр ындыг бис. Чаа, арткан соонуңар база дээр-ле турар болзун. Баглар база анаа чуукталып чоруп-ла турар болзун. Базылар, шуптуңарга чедиишкиннерни күзеп тур бис. Ура! Эң-не бир дугаар аъды эгелээри-биле Кызыл-Маны Оңгустаевич, Сүт-Хөл кожуун. Кожуунда эң улуг болуп барган-дыр. Ооржак Леонид, Салчак Леонид, Монгуш Сүрүнчап, Хомушку Айдың. Чаа, бир дугаар солун аъды үндүрген. Чаа, ийи дугаарын Ооржак Леонид база Сүт-Хөл. Бала! Ола сен! Үш дугаарында Салчак Леонид. А ийи дугаарында Доңгак Омак. Аразында. Болза. О, 3 метр. Я. Бедире бар. Эртектен кая. Ынчангаш черле салгалдарыңарга сонуургадып, чанны тудуп, бо мынчаар адар чүве-дир, мынчаар адар чүве-дир деп, ол кижилерден айтырып ап, мастерден чанып тура олар бар бис. Силерге сонуургап болур. Аңгы-аңгы боор, чымчак кадыындан эгелээш, ажып тур, ажып тур бадырар. Чииле, октала дедир, нөмер эки-дир, чаа. Ийи, үш, билдингир. Чаа, эриккейлер, оолдар. Бир, ийи, үш чедирген аъттарга байыр чедирип тур бис. Моон-даа соңгаар чедиишкиннер, байзалар силерден ыравас болзун, оолдар. Чаа, дөртте аът келди. Кончуг-даа чарыш. Дөгүн дөөнени дөрүк аът болза чоруп алыр. Найза тудар оолдар кончуг кичээнгейлиг. Судья машиназы ам дораан халдып кээр. Ырадыр-ырадыр халчы берген хевирлиг-дир. Ийи, бо черле кандыг кончуг чел. О, Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан сумузунуң аъды болза халып орар-дыр. Байырдан чедирип каалыңар. Ийиде болза Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы школаның башкының Күжүгет Айбаанның аъды болза чоруп олур. Ийи, бо башкы аъттар черле канчаар халчыпкан чыл черле, соонда аъттар ана ховуда ийин, ховуда. А, Эрхей! О, судьялар, кончуг кичээнгейлиг көргер, бо аъттар дең чоруп олур, айыылдыг көргер, көргер. Амдыызында дамчыдып турары-биле алырга, бирги черде Чөөн-Хемчиктиң Хайыракандан аът, ийиги черде Сүт-Хөлден Күжүгет Айбаанның аът, доруг аъды. Аныяк малдан ам финишче киир өөредир, эрхейлер, оолдар, эрхейлер! Ам ооң соонда чарыштаан байзаже киир шавар силер, оолдар. Ийи, байырдан чедирип каалыңар. Эрхейлер! Че, байыр, байыр! кожууннуң Суг-Аксы сумузунуң эрттирип турар аът чарыжында ам 18 хар чеди мөгелер бо-дур, оолдар. Бо ам Чөөн-Хемчиктиң кончуг шыырак ийи мөгези-даа бар чүве. Монгуш Адыгжы, Сүт-Хөл кожуун, Суг-Аксы сумузу октаан. Байырдан чедирип каалыңар, чаа, мөгевиске. Оо, чаа, кандыг кончуг чараш чоруктуг аът чоруп олурар. Шыраа аът болур-дур. Ийе, чаа, Чеди-Хөлдүң шыраа кара аъды болза кирген-дир. Байырдан чедирер. Ийиде Сүт-Хөл кожууннуң муңчу малчыны Аргар Ондарның аъды болза чоруп олур. Үш дугаар аъдывыс болза бора аът чоруп олур. Дөртте дөөнейниң доруг аът болза чоруп олур. Азы калдар аът дээр бе? Оо, ол чапаан оян чоруктуг аът көргенден албан чоруу-ла кирер. Чоруу-ла кирер. Оо, чапаар! Оо! Оо, Эрхей оглум! Оо, беш дугаар аъдывыс бо-дур. Чаа, амдыызында дамчып турарывыс ол ам чаа кирген, дөрттен кирген аъдывыс ам бора, ой, дөрттен кирген бора аъдывысты болза Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан аъды деп турар-дыр. Шаңналды болза Сүт-Хөл кожуун баштыңы Андрей Валерьевич, Сүт-Хөл кожуун чагырга даргазы Алдай-Мерген Алдандаевич база Суг-Аксы суму баштыңы Якир Хүрең-оолович, деткикчилери Суг-Аксы сумузунуң сайгарлыкчылары болуп турар-дыр. Улуг-Хем кожууннуң Шагонар хоорайындан келген спортчувусту үшкү черни алганы-биле шаңнап турар-дыр. Грамота болгаш медаль, акша шаңнал. А Сүт-Хөл кожуундан Салбак Октяевна Ондарны база шаңнап турар-дыр. Ийи дугаар место алганы-биле. Бүзүрелдии-биле бирги черни алган Кызыл хоорайдан келген Ооржак Айлаананы база шаңнап турар-дыр. Куулар Норбуну база шаңнап турар-дыр, үшкү черни алганы-биле. Эрхей, чаа, база бүзүрелдии-биле ийиги черни алган Сүт-Хөл кожуун Суг-Аксы сумузундан Ондар Долаанны база шаңнап тур. Медаль, грамота алгаш, акша база бүзүрелдии-биле бирги черни алган Чөөн-Хемчиктиң Чадаандан Долаан Аржаанны база шаңнап турар-дыр. О, Эрхейниң бе, Эрхей! 14 дугаарлыг аът база халып эртти. Бүзүрелдии-биле бирги черни алды. Ийи дугаар местода. Каш дугаар? болза кирип чыдыр. Үшкү черде кара аът. Дөрт, беш, алды, чеди, сес. Оо, бошей. Сес аъдын сөндүр, байза-даа силер, оолдар. База бүзүрелдии-биле бирги черни алган Арысканның калдар аъды Дөнен Аяс Шолбанович. Кандыг-даа Шолбанович-ле боор шупту. Бир дугаар черни 19 муң акша. Аъдың кайы? А, бо, бодуңга шыптар сен ам. Е, чемпион ээн-даа. Так, ийиги черге Лодой-оол Василий Алексеевич, Элегес. Черле үргүлчү маа чаап кээр. Кижи-оол кончуг чүгүрүк аъттарлыг кайда каады? Ийиги черде Лодой-оол Василий, Элегес сумузу. 15 муң акша. Бүзүрелдии-биле бирги черни алган Тыртык Чингис Айруретович, Чаа-Хөл. Ийиги черде Күжүгет Айбар Владимирович, Сүт-Хөл. Башкы кайда барды? О! Сүт-Хөл орта школазының башкызы, дайдан чедирип каалыңар. 15 муң акша. Бүзүрелдии-биле Хайыракан ады, кара аъттың ээзи Ондар Найыр, кайда бардың? Эр хейжаа, Чадаана улуг чарышка база чедиишкиннерден күзеп каалыңар, че, бо байза алган аът ээлеринге. Че, бүзүрелдии-биле бирги черни алган Монгуш Андрей Кызыл-оолович, Чеди-Хөл. Даяна Хаян-Бүрбеевна дүрбүнү шаңнап тур. Черле ачызын часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум. 10 муң акша, медаль, шаңнал бижик. Ийи дугаар чер. Че, бирги черни бүзүрелдии-биле алган бистиң чаңгыс чурттуувус Чайырма Өнер-ооловна Делгер-оолду шаңнап тур. База медаль, шаңнал бижик, 15 муң акшаны шаңнап турар-дыр. База эр улус аразынга бешки черни бүзүрелдии-биле алган Сайын Дөртен-оолович, Барыын-Хемчик кожууннуң чаадыкчызын шаңнап турар-дыр. Дөрткү черни бүзүрелдии-биле алган Чалым Маңнай-оолович Кыргысты шаңнап тур, Өвүр кожуун. Үшкү черни бүзүрелдии-биле алган Улуг-Хем кожуундан Олег Май-оолович Чанчыпты шаңнап тур. 8 муң акша-биле шаңнап турар-дыр. Медаль, шаңнал бижик. Ийиги черни бүзүрелдии-биле алган Сылдыс Григорьевич Монгуш, Чөөн-Хемчик кожуун, мерген адыгжы, Республика Тыва дээн-дир. 10 муң акшаны шаңнап тур. 2019 чылдың Наадымның чемпиону-дур бо. Дараазында бүзүрелдии-биле бирги черни алган Сүт-Хөл кожууннуң төлээзи Ринчен Геннадьевич Ондарны шаңнап тур, Кызыл-Тайга, Сүт-Хөл. Черле снайперлер херек, 20 муң акша турдуң ам, шаңналың. Ам черле адар-тудар, черле балыктаар, черле үең идиим бо. Чаа, Ооржак Онзагай, боду бодаа доктааш. Күжүгет Чимит, Барыын-Хемчик, база сес шыырак мөгениң аразынче кирген. 5-8-че кирген мөгелер шаңнал алыр-ла белеткенип ап турган чүве-дир. Бешки, сески черге төлептиг болган мөгелер. Бешки, сески черге төлептиг болган мөгелер. Чаа, бодунуң эжин даяндырып октааш, элээди Арзылаң мөге бирги, ийи чер дээш хүрежир эргени алган-дыр. Бешки, сески болган мөгелер бээр келгеш, мында аът шаңналының мурнунда шаңналдап алган. Чаа, бодунуң начын эжин күдүктээш, Ондар Алдаржы, Ишкин, Хөр-Тайга. Че, деткикчилери бар чүве бе? Хөр-Тайга. Бо чылгычылар база чүгле ында эвес чүве бе? Бирги черде бүзүрелдии-ле Балчый Седен-Доржу Орланович, база улуган шилги аът. Чаа, бүзүрелдии-биле бодунуң эжин октааш, элээди Арзылаң мөге Ширижик Түметтей бүзүрелдии-биле шүүрген-дир. Алдаржы. Отту берге-дир. Кызыл-даа беледор болза, чаа теп берсем бе?